Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kami di channel Cahaya Sehat. Sesuai dengan channel kami, Cahaya Sehat akan memberikan tips-tips kesehatan untuk saudara-saudaraku dimanapun Anda berada. Simaklah video ini. Halo saudara-saudaraku, jumpa lagi di channel Cahaya Sehat. Video kali ini saya akan memberikan tips penotokan batuk ya, sejenis batuk apa aja, terkecuali udah radang tenggorokan, itu lain, nggak bisa ditotok ya. Kalau udah sampai radang tenggorokan, sejenis batuk apapun bisa ditotok. Caranya mudah dan gampang. Pertama-tama kita totok bagian ini dulu ya, jangan terlalu ditekan, kita ke bawahin. Ini cukup digini-gini aja ya, jangan terlalu kencang notoknya, asal terasa aja. Kalau udah terasa batuk, sampai terasa batuk itu udah terasa ke saraf-sarafnya ya, saraf rongga ya, ke rongga-rongga terasa. Kalau kita kena batuk masuk angin atau batuk apa aja lah, yang misalnya capek atau kena pernapasan sesak, pasti yang namanya batuk tuh pasti di area sini tuh kita terasa pada sakit. Ini cukup digini-gini aja ya, cukup digini-gini aja nih. Kita coba, ada yang gerenjel-gerenjel itu yang kita pegang. Untuk yang nggak bisa gini aja nggak apa-apa, karena ini udah terkena batuk, mudah kok cara megangnya, udah ketahuan sarafnya tuh. Gentengan kayaknya masih sesak sih, walaupun lega-lega juga dia. Kalau kedinginan dan dingin pasti batuk. Terus gini aja, gini. Terus ininya setiap ini ya, ini pas di bagian tulang rusuk ya. Gini nih, terasa dan juga nggak harus ditotok-totok, maksudnya nggak harus kenceng notoknya, disentuh-sentuh aja. Jadi ini bisa melancar peredaran darah juga sih. Nah, kena sentuhan atau kena gesekan tangan tuh bisa sirkulasi darah itu stabil lagi. Sama yang sebelah sini juga sama. Sebelah sini juga sama. Ini sebelah sini juga sama. Pegang kalau lebih enaknya tangan kiri lebih enak. Ini ke bawahin aja, jadi terasa dia juga tuh. Nah, kalau udah ada batuk tuh pasti ada ketarik tuh, lebih mudah kita menyentuhnya. Kalau dia batuk itu ketahuan yang kencang-kencangnya itu kalau batuk. Terus di area sini juga sama nih ya, punggung, ini bahu. Ini kita tarik aja ke sini bawah, supaya dia bisa rileks, bisa lentur badannya, nggak pada ngilu. Apalagi kalau batuk masuk angin, tapi itu pasti terasa ngilu ya di bagian sini. Dua-duanya sama juga ya. Sebenarnya area pernapasan tuh adanya di daerah kanan. Biasanya kalau batuk tuh yang kanan lebih terasa ketimbang yang kiri. Nih, itu kan terasa banget ya. Kita lebih kencang lagi nekennya, itu terasa banget, lebih enak ke yang punya keluhannya, lebih enak. Jangan sekali-kali dikeruk ya, kalau dikeruk tuh aduh, batuknya udah
pasti keseringan kalau kita terjadi pori-pori membesar itu, kalau kena dingin itu lebih parah, lebih gatel, rasa di tenggorokannya gatel kalau kena. Kita cukup gini aja, mana yang berenjel tuh ya kita lumerin supaya lentur gitu, nggak keras. Intinya buat meringankan kalau ditotok aja ini kan sama ini juga. Ya segitu ya. Kalau untuk pemijatan atau penotokan sama aja sih. Istilahnya kalau kita penotokan sih pas titik ya, kalau pemijatan tuh asal dipijat ini mijat namanya. Tapi kita gabungin antara penotokan sama pemijatan, jadi supaya berasanya enak kayak punya keluhan. Kalau kita ngandelin foto kaca terkadang pada sakit gitu. Jadi kita mau juga pijitan gitu caranya. Terus sesudah dipijit gini gimana, enakan ya. Ya kita namanya ada takutnya ada lendir di dalamnya, supaya keluar dari lendir-lendir itu gatel. Kita ada racikannya, mudah kok racikannya, udah didapat ya di warung-warung terdekat atau di warung bumbu, di dapur-dapur juga banyak ibu-ibu biasanya menyediakan buat bumbu masakan ya. Ini sejenis pala, apal ya, pala. Kalau di kampung-kampung biasanya suka ada terus sih, ketimbang di kota-kota atau di kampung mah lebih utama pala itu buat bumbu makanan. Buat bumbu makanan ya, tahu kan jenisnya. Ini ya ditumbuk. Sekali numbuk nggak apa-apa, tiga kalau ada 3 ya. Ini contoh aja 1. Ini kalau ada 3, lebih banyak lebih bagus sih. Kita cukup menyediakan air panas di gelas. Ini udah ditumbuk, masukin aja ke air panas 3 biji ya. Ini 3 biji ini kita tumbuk, masukin ke air panas. Nah udah 1 jam atau 3 jam itu panas-panas jahe kan istilahnya, panas-panas kuku istilahnya, itu baru diminum. Insya Allah batuknya akan sembuh. Ini udah sering sih sama saya digunain. Kadang kan kalau tengah malam kita nyari obat kemana susah, cukup kita pala aja. Insya Allah. Kadang kan orang nggak tahu ya, saya sih pakai ini udah dari dulu, zaman dahulu, dari nenek moyang saya pakai ini. Alhamdulillah sih batuknya nggak berlanjut, nggak sampai radang terjadi ke radang tenggorokan. Karena terjadi radang tenggorokan itu kita keseringan batuk. Kita keseringan batuk lama-lama gitu. Di tenggorokan tuh gatel, batuknya nggak kunjung sembuh, itu akan terjadi radang tenggorokan. Kalau udah radang tenggorokan kayaknya ini udah terkena infeksi ya, itu harus ke dokter. Nggak mempan sama kepala. Kalau belum terjadi ke tenggorokan, insya Allah dengan cara begini manjur Ustazab ya. Ya sekian dulu ya dari kami. Terima kasih udah menonton video kami.